Сальдом наших стаканах Накосил, перестаю дышать Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака Фиолетовая вода Магия цветов со льдом наших стаканах Девочка пятница не хочет быть сегодня одна Какая разница, ты не отвечай на номера
карман Данс, данс, данс. Кис, кис, дыхай меня через газ. Мама, волшебная палочка в твоих руках. Флекс, флекс. Ты так красиво, я перестаю дышать. Руки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая вода, я люблю пиздата. Spieszysz się gdzieś, na pewno już kogoś masz. Umówiłeś się z nią na komedię w jednym z kin. Nie obchodzi mnie to, bilet mam już obok kupiony. Choćby jeden krótki dzień i noc. Na parę chwil pożyczę cię na rok i obiecuję, że w idealnym stanie oddam cię. Lecz ona dobrze wie, że to zły zwyczaj, wypożyczać to przecież nic takiego. Zabiorę cię w daleki lot. Skoczymy na chwilę gdzieś. Kto z waszym zdaniem wygrał to? Czy Kokona, czy Alicja, czy Adam, czy Marek, czy Marcin, czy Korna? Korna to ja, a Kokona co śpiewała, to Korna i Marek, oni nie śpiewali, tylko ona. To było tak bardziej do podkręcenia aromatu. Więc cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku, a my żegnam was, moi mili.